Wah, hamsternya lucu banget teman-teman. Aduh, gemesin. Lari-lari, main putar-putaran. Aduh, gemes banget sih kamu. Itu hamsternya yang di bawah lagi nguburin diri ya, sepertinya di serbuk kayu, lagi bermain serbuk kayu. Tingkahnya lucu banget sih, gemesin. Tuh kan, main putar-putaran lagi. Aduh, lucu banget deh. Pengen cubit sini, pengen cubit dikit aja. Gemes deh. Halo hamster, sini kita bermain bareng. Itu yang di bawah juga main serbuk kayu ya.